Хьамзат, марша вогӀийла. Дела маршалла. Хьамзат, хьоьга иштта хаттар дара-кх. Нохчийн мотт Ӏамар тӀехь, бийцийтар тӀехь, коьрта декхар, уггар хьалха декхар хьенан ду аьлла хета хьуна? Эца ден-ненан ду декхарш, я хьехархойн ду? Цунах лаьцна. Делахь, уггар хьалха, уггар хьалха, уггар доккха декхар берана шен ненан мотт Ӏаморехь, нохчийн гӀиллакх, Ӏадат довзийтарехь дера уггар хьалха ден, ненан, доьзалан декхар уггар коьрта ду. Оцу доьзалехь кхиа а кхиий, мотт Ӏама а Ӏемий, тӀаккха бен доьдуш ма даций бер оцу ишколе. Ткъа вай тахана хьехархоша дан деза моьтту и ша дерг. Ахь Ӏамийна мотт боцуш, тахана харц бакъ, нохчий, оьрсий, шина а тайпана мотт кега а беш, оцу телефонаш чоххьий, телевизор чоххьий, шена хезнарг, шена гинарг дийца а дуьйцуш, дӀадахана долу бер оцу хьехархочо, цунна и нохчийн мотт Ӏама хӀунда ца бо, цунна и кӀорге хӀунда ца хаьа олий, бехкаш дахка дуьйлало. Иза уггар хьалха да-нана ду-кх цунна. Декхар ду иза. Дино тӀедуьллуш ду цунна и декхар, нохчийн Ӏадато тӀедуьллуш ду цунна и декхар.